Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинина сәләмләйем. Йәйҙең сағыу мәлендә иҫтәлекле ғүмер байрамдарын билдәләгән тамашасыларыбыҙға ҡотлау сәләмдәре менән йыр бүләктәр тапшырырға ашығабыҙ. Балаҡатай районы Красный Пахыр ауылында йәшәүсе тормош иптәшем атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ Ниғмәтулла Вәли улы Ибраһимов оло юбилейын 70 йәшен билдәләй. Атайыбыҙҙы ошо матур байрамы менән ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ тип башлана редакцияға килгән беренсе хат юлдары. Ниғмәтулла Вәли улы 1953 йылдың 28 майында Балаҡатай районы Красный Пахыр ауылында донъяға килгән. Атайыбыҙ ауылда мәктәпте тамамлағандан һуң Талбазы ҡасабаһында электрик һөнәрен үҙләштерә. Унан яңы Балаҡатайға ҡайтып эшкә урынлаша. 1971 йылда армия сафына алына. Армиянан ҡайтҡас Силәбе ҡалаһында Силәбе тракторҙар эшләү заводында эшләй һәм ошонда буласаҡ тормош иптәше Жәнфиҙә Йомағужа ҡыҙы менән таныша. 1976 йылда гөрләтеп туй үткәреп тормош юлын парлап дауам итәләр. Быйыл Аллаға шөкөр бергә йәшәүҙәренә 47 йыл. Бәхетле ғаиләлә улдары Владик ҡыҙҙары Динара донъяға килә. Бөгөнгө көндә икеһе лә ғаиләләре менән бәхетле ғүмер кисерәләр. Үҙҙәре атай-әсәй булғандар. Улдары Владик килене Гөлшат менән Сургут ҡалаһында йәшәй. Виктория, Вильнар, Валерия исемле балаларға ғүмер бүләк иттеләр. Ейәндәре Вильнар һәм килендәре Мәҙинә менән матур донъя ҡороп Сургут ҡалаһында йәшәй һәм эшләп йөрөй. Ҡыҙҙары Динара кейәүе Сергей менән яңы Балаҡатайҙа йәшәйҙәр. Екатерина исемле матур ҡыҙ үҫтерәләр. Атайыбыҙ изге заттарҙан, ауырлыҡтар алдында баш эймәҫ көслө рухлы туғандары, ауылдаштары, дуҫтары өсөн һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Уның һынмаҫ ныҡлы рухы, ихтыяр көсө, тыйнаҡ, сабыр холҡона һоҡланабыҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең донъялағы бөтә яҡшылыҡты йыйған оло йөрәгең, сабыр холҡоң, хәстәрлекле булғаның өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Һинең тормош юлың барыбыҙ өсөн яҡты өлгө. Аллаһы Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын. Күңел тыныслығында, иҫәнлектә, һаулыҡта оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт атай барһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер-хөрмәттә тормош йәмле тик һин булғанға. Ҡотлау менән тормош иптәшең һәм балаларың. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында үлмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан ис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт.
yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Gırgı gadetin haklagan, Nigedili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Bizge tupan karşı algan, Tabınılı yurt tuğansıl yurt, Fatiha'nın birip kalgan, Bismillah'lı aziz yurt. Gırgı gadetin haklagan, Nigedili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Gırgı gadetin haklagan, Nigedili yurt nurlı yurt, Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Ballalı yurt, Uraylı yurt, Talyan mılı yarılı yurt. Ataylı yurt, izgi yurt. Ataylı yurt, izgi yurt, Bu yurttan his gitmez. Гыймранов Рәмил Хакимиян улы 1953 елдың 6 июлендә Учалы районы Истанбул авылында туган, 1971 елда Өфө сәнгать училищеһенең вокал бүлегенә укырга инә. Уны тамамлагас Комсомольск-Уральск мәдәният йортларында музыкаль җитәкче булып эшләй. Ситтән торып укып Өфө дәүләт сәнгать институтын тамамлай. 1991 елдан 2001 елларга тиклем Учалы музыка училищеһендә йыр, фольклор дәресләрен алып бара һәм башкорт музыка бүлеген җитәкләй. Йырсы буларак үдешмәкәр яшь йырсылардан Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге республика конкурсы 1-нче, 2-нче, 3-нче Бөтә Союз конкурслары лауреаты исемнәрендә яуланы. Башкортстан үдешмәкәр композиторлары бәйгеһендә еңүгә өлгәште. Композитор иҗат иткән йырдар халык күңеленә ятышлы. Һәвәткәр йырсылар да, билдәле артистлар да уның йырдарын кинәнеп башкара. Тормыш иптәше Менәвәрә ханым менән һөйүкле 2 ул һәм һөйкемле кызларын үстереп, аякка бастырдылар. Улдары Шатмурат Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһында Технофлекс заводында генерал директоры, Мәскәү өлкәһенең атказанган төзүчесе. Рөстәм Ямагат тәртибен хаклау буенча полиция башлыгы урынбасары булып, Саха-Якутияла хезмәтен дәвам итә подполковник. Зөлхизә кызлары Мәскәү өлкәһенең Воскресенск калаһы муниципаль һатып алулары һәм озату бүлегенең җитәкчесе. Безнең тугандары Роза һәм Гөлшат, кияwe Айдар, улдары Илнур, Хәйдәр, Айтуган, кызы Айгөл бүгенге көндә барлык котлауларга кушылабыз һәм уга озын гомер, ныклы һаулык, үстергән балаларының изгелеген, игелеген күреп, еңгәбез Менәвәрә менән бергә бәхетле картлык кисергә яуһын дип теләйбез. Таң елдары иткән минуттарда, көн туганда якты нур булып, йөрәгемдән сыккан матур теләктәрем барып йетһен һезгә өгел булып.
Тормышыбыз яқты матур булһын, өстәлдәрдә ризык мул булһын, кайгы хәсрәт күрмәй яшәй гәле, бездән изге теләк шул булһын дип, шигырь юлдарына кушып матур изге теләкләрен юллай Иглин районында яшәүче һеңлеге Гөлшат Гыймранова һәм уның тормыш иптәше балалары, ейән-ейәнсәрдәре. Кадерле редакция, һеҙҙең тапшырыуығыҙ тормош иптәшем Зиннурова Нурия Фәһим ҡыҙын тыуған көнө менән ҡотлап китһәгеҙ дип башлана сираттағы хат юлдары. Нурия Бүздәк районы Ҡаҫҡағол ауылында 1972 йылдың 4 июлендә Фәһим Мөхәррәм улы һәм Миңһылыу Минимул ҡыҙы Сурмантаевтарҙың ишле ғаиләһендә 7-нсеһе булып донъяға килә. Бик теремек ҡыҙ булып үҫә. Мәктәпте тамамлағас, Өфөгә һөнәрселек училищеһында лаборант һөнәрен үҙләштерә. Өфө нефть эшкәртеү заводында 1992 йылдан бирле бөгөнгәсә шунда эшләп йөрөй. Иглин районы Ташлы йылға егете менән 1994 йылда сәстәрен сәскә бәйләп, июнь айында туй эшләп матур итеп йәшәп алып китәләр. Мөхәббәт емештәре булып 95 йылда улдары Марсель, 97 йылда ҡыҙҙары Ирина донъяға килә. 29 йыл инде иңгә иң терәшеп тормош көтәбеҙ. Нурия ул көләс йөҙлө, ҡунаҡсыл, тәмле аштары менән һыйлай. Йәйгеһен еләк-емеш үҫтерә, йәнен тәрбиәләшергә лә ярҙам итә. Нуриям тип өндәшә һеҙҙең тормош иптәшегеҙ. Һине тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым.
Аяк кулларың хыдлауһыд булһын, бергә бик күп елдар бер-беребезгә терәк булып яшәргә язын дип изге теләкләрен тормыш иптәшегез Сәгыйд, улыгыз Марсель, кызыгыз Ирина, киленегез Вероника, киявегез Рамил, янегез Алган юллай. Был йыр һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Яш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандар инде төрле чакларда. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Бар табигать яшеллеккә göмелгән сагы кояшлы ямьле мәлдә Бөрьян районы Аткар авылында дөньяга килгән, безнең иң тәүге тапкыр ата-әсә булу бәхетен татыткан кадерле улыбыз Мырза Булатов Билнур Радис улын гомеренең иң матур байрамы 12 яше тулуы белән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Безнең яме булып, тормышыбызның яме булып туган улыбызга иң изге, иң матур теләкләребезне юллайбыз. Тормышың әлегеләй сагы буяудардан торган. Һәр аткан таңга куанып, яшьлегеңнең кадерен белеп яшәргә ятын һиңа йөгребез. Әлеге матур мәлдә Салават индустриаль колледжында белем алучы улыбыз хәзер инде һеңлеһе Виленага, устыһы Рүзелгә терәк һәм таяныс. Ярдәмсыл, тыныс күңелле эшһөяр улыбызга артабанда укуында уңышлар насыйп булуын теләйбез. 12 яшь канатлысак, яндәрдә канат калһын. Яндәрдә канат калһын да давылдар ярып барһын. Гомерләрен һәр бер көне бәхеткә алып барһын. Ысынлап та 12 яшь иң дәртле, иң гүзәл, иң шәп, иң саф мәлдәрнең бере.
Ошо күңелдәге дәртлек, сафлык һине гомер буена ташламаһын. Кадерле улыбыз, бүген һиңа 18 яшь. Тормыштың ыгы-зыгылы, аклы-гаралы, шатлыклы һәм бер үк вакытта мәшәкатьле лә юлына сыгып баттың. Уның һәр мизгеле яһаплы ла, рәхәт тә, авыр да, күңелле лә. Артабанда тормыш юлында тик изге күңелле кешеләр, тугры дуслар осрап торһын. Һиңа ныклы һаулык, оҙон ғүмер, бөтмәҫ бәхет, шатлыҡтар, яҡты киләсәк. Хыял өмөттәреңдең аҡланыуын, уңыштары юлдаш булыуын теләйбеҙ. Бөгөнгө шат көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Сәләмәт бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул. Беҙ һине яратабыҙ. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә итәһе. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр тыуған көн үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме донъя именлеге юлдаш булһын һиңә тормошта. Иң изге теләктәр менән бөтә туғандарың исеменән атайың Радис, әсәйең Наилә, һеңлең Вилена, ҡустың Рүзел.
Киләһе котлау сәламе Кырмыскалы районынан. Безнең кадерләсәйбез Миләүшә Рафик кызы Гали Әхмәтованың матур гомер байрамы 60 яшы менән кайнар котлап, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне юллайбыз дип хат язган уның якындары. Әсәйбез Кырмыскалы районы Тугай авылында ишле гаиләлә туып үскән. Атайбыз Венер менән танышып матур гаилә коралар. Мөхәббәттә, татулыкта ике улы Вилнур менән Илнурды тәрбияләп үстерәләр. Безне курсалап, файдалы кәңәшләрен биреп, төрле катмарлы мәлдәрне еңергә өйрәтеп, тормыш юлына бастырдылар. Әсәйбез безнең дөньялага иң сибәр, ихлас, мөлаим кеше. Оста уллы, тәмле ашлары менән безне һөендереп тора. Без хәзер үзе яртыбызны табып, икебез дә гаилә корганбыз, әмма ата-әсә янына хагынып кайтабыз. Әсәйбез хәзер безнең балаларны да тәрбияләшә. Кадерле, һөекле әсәйбез Миләүшә Рафик кызы. Туган көне менән котлап, һиңә һаулык, балалар изгелеге күреп, атайыбыз менән татулыкта, бер-берегезгә таяныс булып яшәвегезне теләйбез. Кадерлебез, күпме булһа ердә изге теләк. Без теләйбез һиңә барында, ап-ак кардар кебек бәхет ягын, туган көндең һәрбер таңында. Йөрәгеңә яган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар, туар таңдар алып килһен һиңә. Сәламәтлек, бары шатлыктар. Без әсәй һиңә бик рәхмәтлебез. Газиз кешебезгә йөрәк түрендә яткан иң изге теләкләребезне yetkерәбез. Гел шулай бүгенгеләй йөзеңдән алсаклык югалмаһын, күңелеңдән ихласлыкты хаклап яшә әле һин кадерлебез. Якындарыңа өләшкән йөрәк елың игътибарың үзеңә изгелектәр булып кайтһындар. Аллаһы Тәгалә гомереңә бәрәкәт, хот ырыт, шәфкатьле йөрәгеңә көс яшәү дәрте бирһен. Сәламәтлектән айырмаһын. Ян рәхәте бирһен һиңә Ходай, тән сихәте бирһен гомергә. Насып итһен озак елдар шулай бергә матур яшәргә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Венер, улдарыгыз Вилнур, Илнур, килендәрегез Лена, Лилия, яньянсәрләрегез Тюмень калаһында яшәүсе апаһы Тәнзилә, кияүгез Рәхимиян, агайгыз Рим, еңгәләрегез Зарема һәм барлык тугандарыгыз. Хөрмәтле Миләүшә Рафик кызы, якындарыгызның иң йылы теләкләрен кабул итеп алыгыз. Рәхим итеп кабул итегез. Яңа җырларның берсе. Кулларыбызны җәләми Юбилеем. Бәйрәм белән! Газан! Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларым, оныкларым, туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз,
кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Ниңә тутым хакта үдебез, хәтигәнсе эшләп куябыз. Күркәм итеп өй халабыз, яйын бесәнен сабабыз, һич бирешмәй малын табабыз. Без авылдың шәп егетләре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Кара кашлы, кара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, без авылдың көс гайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылдың шәп егетләре. Абан туйларда аргымакта, ал бирмәсә ярһып еләбез. Сәхнәләрдә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ ситяттарға билде бирмәйбез. Без авылдың шәп егеттәре, ипәк тимер өҙөрлөктәре. Кара кашлы, кара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, без авылдың көс гайрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, кызларга ла кәрәкле, без авылдың шәп егеттәре. Biz bir zamana yigitleri, avılındın tau bürkütleri. O'zimizdikini bermaymiz, yottiqini alat deymeymiz, buna şulay gürlep yaşaymiz. Biz avıldın şap yigitleri, ipek demir üzürlükleri. Kara kaşlı, kara күзле, yarhıp tepken ut yürekli, biz avıldın küz gayretleri. Yarhıp tepken yürekli, kızlarga la kerekli, biz avıldın şap yigitleri. Biz avıldın şap yigitleri, ipek demir üzürlükleri. Kara kaşlı, kara күзле, yarhıp tepken ut yürekli, biz avıldın küz gayretleri. Yarhıp tepken yürekli, kızlarga la kerekli, biz avıldın şap yigitleri. Yarhıp tepken yürekli, kızlarga la kerekli, biz avıldın şap yigitleri. Biz avıldın şap yigitleri. Hey! Бик теләһәм тауҙар күсерә алам. Хис дарьяһын кисә алам ярһып. Һия беләм ҡайнар йөрәк менән ерҙән алып ете күккә ашып. Сабыр ғына яҙҙар көтә беләм. Наҙым ҡуя иретерҙәй ҡарҙы. Яҡындарым бәхет тойһон өсөн һағышымды йота беләм зарҙы.
Түзерлігім күсім қалмағала, тішім қысып алған тыламын. Ялған усағыңда янхам да мин, тамсыла юқ уға атылғаным. Елар сақта шашып күлі білем, Йөрәгемдән хатта қан тамғанда, Қара күлді йылы құяш булам, Янем аша мине аңлағанға. Түрлі сағым була, түрлі вақыт, Ғәдетімдән хатта туя тұрған, Мин йыһандың асылмаған сүре, Тик қатын қыз булып яратылған. Sabır bul hine
kaderli balam. Bar anay. Terezeden küzüngni almıysın bit anayım. Bar bir sek dışka çık. Bar yakşı balam, bar. Yüzüm kaybarak. Sıkkan edim. Bir çiberki sizlerge. Məhəbbətni şəşəğa tuı, yıldızlarının balkuı, iki yürək parçalı, irtəmi tağlara tuı. Bir-birine sirli gözləri, nurday balkı yüzləri, көңілlərine жиркендері, әші сүзləri. Күстеймәсін бар мәңгі бірге болсынlar. İki yürək, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәғдәр биріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. İki yürək, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәғдәр биріп балдар киіп, қанатlanıp ұшtılar. Туғандар үшін көңелден құтлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар. Шундый матурлар, ikisi de ғашықлар. Күз тимәсін бар мәңгі бірге болсындар. Tимәсін бар мәңгі бірге болсындар. İki yürək, iki yar, ikisi de ғашықлар. Бәғдәр биріп балдар
Кылыбын турай тартымдып бардапты бақ Яшірмәтсе еліңді ұлуым Француз яулығынды аз Яшірмәтсе еліңді ұлуым Француз яулығынды аз Hürmetli dostlar, hizbin xattар boyunca әзірленген музыкалы программабызы tamam. İstəlikli ғөмір bayramдарығызda keyif көтәренкелеге көңілді кеселері бәхетлі сұрашудар тіләп қошлашабыз. Хау булығыз.